Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай сийлахь йолчу Макки чохь ду. Оха сийлахь йолчу Макки чохь вай мехкадас, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас 10 000 уьстагӀана гӀурбан урс хьакхайкхина. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла, кхузахь дийна долу гӀурбанаш Дала къобал дойла, цӀахь дийна долу гӀурбанаш Дала къобал дойла. ГӀурба дер муха ду хьуна аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара охьаӀеначу болу цӀий тӀадамца Дала гечдийр ду аьлла. ГӀурба дер бахьана долуш Дала къиношна гечдо, дуьне декъал до, эхарт декъал до, балех ларво, бала дӀаайбо, гӀурбан пайданаш дукха бийцина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Веза хилла волчу Дала хӀокху Зулхьиджат бутт чохь вай паччахь Рамзан-Хьаьжас а, вай мехканана Аймани-Хьаьжас а бусалбанех хьаьстина дог, тӀаккха бусалбанахе гӀурбанаш дайтар, нахе дайтина долу гӀурбанаш, шайша дина гӀурбанаш, нахе хьажал дайтар, Ӏумрат дайтар а, дерриге а Дала къобал сагӀа дойла. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Дала Ӏалаш войла, цунна доьзал Дала Ӏалаш бойла, вай мохк Дала Ӏалаш бойла, берриге а Дала Ӏалаш дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.